Umaia, e tātou ala langa fia eleri. E tātou ala langa le papa o lo tātou le tanga. E tātou atu o na luma mare viinga. E tātou ala langa i ate ia i pese. Tātou te talo. Leli ia lo mātou atua sili e se. O poto lau whanau a wāwhoi le nei toi aso. O le tolu aso whainga mea lofa e ala i tala inga ma pese pesema. I to tono rau pulenga e whaka-asa i Aukilani nei. E o mātou atu pēr i la ufio le amatanga nei wha moe moe. I lo uanganga i tau tolo ina i mātou. Ina ia mātou whaia nei wha moe moe le anganga. E wha maoni ma le ato toa. Ai mawalunga i lava le viinga o la ufio le atua tama. Ono Yesu Keriso mātou ole mara watu ai nei. Amene. O te maia e tusi whaitau re nei foi a susa. Ile E.F.K.A.S no matau koe lima. Ai ua whiriwhiri whai koe valu le ave mamatua. A wasa o tau po liuli ana mua. Au le nei o tau malama i reri. I nā Sāvali. Ia pei o e ua malama. O le autu e au mai ava nei aso. Ola i le malama. Living in the light. Ola i le malama. O te manatu ua ia ai o fina ngalo. Le tā ua o le autu o le nei foi a susa. Ola i le malama. Awa sa launga ina le au whainga kuenga. Awa manino foi le fi au tau mori atu. O te leto e tau whamatala tala ina la. Le mafua anga ma le pomai. O le tusi o l'apostolo Paulo le au whatu atua i Efeso. Ai o te au mai le au tu o le nei foi a susa. E pou ma fesoa soani i le tau wha pupula ina. O le au tu o le nei foi tolu aso. Lua afe lua se furu ma le tolu. O au le nei i nā au ina atua. E whainga tāu na tātou tali atu o au le nei i nā au ina atua. Ona o le tele ma le anoai o isi manatu malangona le tatau o lo sai ti ai o tātou tangata. Le mau tonu ma le mau tinoa. I le alofa tu no mai o le atua. Ele isi tu langa lo fai mapa pupuni. O le tali atu le vala au mai o le ri. Au le mata ngō fie lea o le au l'apostolo Paulo. I upu ia ua vea mamatua. A wasa o tau po niuli ana mua. Au le lewa o tau malama i le ri. I nā Sāvali ia i pei o e ua malama. O le vala au lia lea mō tangata whātua tua uma. Ia tū rai ma Sāvali. O le ava noa wha au o tuina mai e le atua i tangata uma. Ina ia tali atu pa sā ili ia Yesu. Ai o le vala au lia e manao mia ilea. Manao mia ile tau sisi i fua o le malama. O aia fua. Fua mua o le angari nei. Fua lua o le ami o tonu. Ma le fua no tonu o le wha mauna. A le onga tasi tu ranga ia. E le a toa lava le Sāvali le malama. O lona winga. E le ma fai foi ona e tali atu. O au le nei. I nā au ina atua. A wae lo iai le malama o le atua. Le pule nae
tupulanga talavou o lo patino ele nei fa moe matango fie ma fai ngo fie le fe awa Paulo male autu ola ile mala malama living in the light tātou te ola matau mawhai e tausi matu mau le mala malama ia fua mai ni fua le lei fua o le anga le lei fua o le ami o tonu ma le fua o le whamau o na le ai leo se pā pupuni o le tali atu i le wala au mai o le atua au tātou anga atu la mo le kirisimasi le pepe o Yesu tātou Sāvali anga i luma i le mala malama e sapaia le afio mai o le Emanuel o anisi tūranga o lo whaima pā pupuni i lo tātou Sāvali le mala malama o Yesu tātou te le iai le pōriu ai o le mala malama le mala malama lea tātou te whapea tuai e pele au tū o le tolu aso o au le nei i nā au i nā atua o te mana o te she atu se tala ma o tō personal experience mo tō le tupulanga I once sat where you are sitting. I have been in this Pulega for quite a long time. When I was 20 years old, I asked my father, Mafutaga, and my mother, Laia, I wanted to go to Kananafo. He said yes. My father said no. Why? My father knew how hard le whainga tā o le aonga whawhiwhau. Aia, sa talia lawa ni tamai se a nau whai ai. A misi role wala au leo le atua ia tia. O te le toi alu i karana fo. If I miss this calling now, I will never go to Kanana Fo. Wa nei la. I am 21 years old. I entered Kanana Fo on my 21st. Now I am 39 and I am a pastor of the E.F.K.A.S Aukilani. I am married, 4 kids. Au le alofo le atua lea ua iai le vala au. O vala au mai le ali. Le ua wat. O whairangi whaolamo e tamaha. Ia whe nuti Sāvali. Ia le ua whawau e lona atari. Le vala au lea. O au le nei. I nā a wina atua. Ia manuia o tō Pulega. Ai me so tō uso ma tō whawhine. E ola Pulega. Ia ola o tō. This Pulega will grow if you grow. So let's come together and we all say, here I am, send me. O lea whaita talo. Lea li elo mātua tua si CSA. O poto lau Pulega ia foi le nei aso muli. O le whama nātuina o whainga mea lofa. A wā foi le tolu aso lau Pulega. Lea li e mātou te tatalo. O afu whanga nei aso. O ata penanga o ta pena iai whanau. Whātotoina e lau o fio se mea lofa mātou te tuina atu. Alofangia mātou ta mātou ina matina Pulega. Alofangia lau whainga luenga. Alofangia fo i leri ie lau Pulega atoa. Ai me se usua mā lo mātou poto poto. Ia mātou whaia le nei whamoe moe ma le mala malama o lau o fio. Ina ia susulu. Ia tupu malau o rola. Ma ia vi ia i pele mana o lau o fio. Wha malo sio mātou tangata. Ina ia manuia na i o mātou ainga. Wha pea lau Pulega nei. Ono al swafo Yesu Keriso. O mātou ore ma vala au atu ai nei. Amen. Moli atu whamalo mal whaftai I lau sunga whawhiangainga Ioane ia wafo I le upu whala e au le nei afiafi mātango fie bi ia I le alii. Loto, sa loto,
Sailing on the sea of His love. Sailing on the sea of His love. Free as a dove, sailing on the sea of His love. Sailing on the sea of His love. Sailing on the sea of His love. Free as a dove, sailing on the sea of His love. Hey, hey. Tangi by the pussy. Tangi by the baile. Tangi by the flea. Ia o te urai whātalo whātu, se matoina ma te ngā pulenga, whongar pulenga, me se wharitua, te uloa po le taitai o le tupulanga talavou, me wharitua, ia me se whoi i sunga i whengainga, alofa whoi le tamā whewhau, ma whaintato mafuta, me wharitua, ia maua lunga i whoi le mātango o fie, o le nei whoi aso, le ngata i leo, sunga i awao, mo lato wharitua, o fione tia kono, o tutoa, o tau whaletua, ia e paia ma lasilasi e tātou pūlenga, se o lava i whanauiti. Ia e tolu ia nei item o tā pena iai ia le whanau, ia male tala. Ia e whai se mātou sao, a wā whoi nei whoi aso whiwhia, ia usi le sisila, ia male mai moa. Te amo lleno, tú eres mi escudo, tú eres mi salvador. Te amo lleno, tú eres mi escudo, tú eres mi salvador. Te amo lleno. Ota
mātou tau mawhai atu. E tūsai foi ma le pokalame e tūna mai e ta mawhiwhiau I Alosio. Pa ia lau. Ia se tala foi e tūsai ma le au tū o nei aso. O au le nei I nā au I nā tua. Usi Niu Sila ma le mai moa. Wau fia lama lea o mai le ke wisi masi. O te whau lama o lea se mea lofa e ame mo Iesu. Awa mataminya, o amai. Malo kege maoli, o ke mea uma. O lea se mea lofa mo Iesu. Mea lofa mo Iesu, leise mea an mea lofa mo maua. Wale tisla lani, o maua lama lea. O le ke wisi masi e pei o aso uma. Ese a lau kala. Ese a, aua, I ke le malama i kangaka ia, alo ese ia. Ese a le chano ama ia. Nami chefa, o feke alu iai. Palo, whaamal piki lea, o lea kakara whakao mea ai. E ke siapa Iesu, Tapua'iga, and me. Le ai se a. McDonald's, KFC, Costunia, pizza, all for me, nothing for you. Ai buho ka oki. Ioni, aua ke whau o maro au leanga. So ruma. Talk to me. What's wrong? Kau su ese mea lofa mo Iesu. I know money in the bank. Ama matavinya Tesla, ami piki, alea ese mea lofa mo Iesu. E ofo e whenga ruki ngā mea so aku ai le se mea lofa. Vai ko konunga. Aua ke popole iai. E lei lava masile lei o ai. Ai whalonga lei mai o e se wafawhine. O la si mea lofa sili mo Iesu. O oe. Vai mai pia. Avelo wola. Avelo loto mo Iesu. E a fio a Iesu. E a whana. Fe mai a isa ia. O ai mātou te awina atu. O au le nei. I nā awina atua. O lale wina. E lea mana o Iesu nisi mea lofa. E lea mana o se Tēsema. E lea mana o se pigi pen. Ai mana o iai. E mana o Yahweh. Family ata whainga leo le kung fu panda. There is no secret ingredient. You are the secret ingredient. Yuni se wafu fine peni. Fama malo loto. E a fio a Iesu. Oi loa. Papetai pos. Awa tavinya pana ami. Olea, Ai mau ngā piki mga Tesla. ai se a. E le malu a loko. E loko bad o lua. Ole tala le na. Ma le wha moe. E le o mea lofa. Ai o tātou loto. E a fio ai le pepe o le kenisi wasi. O le a whalau tele atu le mātou tala. I le mātou pese whaitanga. Amai
Tatu Pulega. Ya, orang atau muda, Christmas. Mama, Tatu Locho. Ioane. Pepe on Christmas. Ole fe au na ole nei au talavou o tahu ia mo le tātou pūlenga ia tātou a ngai atu mo le kirisimasi a lela whau mātu e mātou pese fia fia ia wale whanau mai o le Mesia. Taoni? Angels we have heard on high, sweetly singing through the night, and the mountains in reply, echoing their breaking line. Shepherds by this jubilee, why these songs of happy cheer? What great brightness did you see? What glad tidings did you hear? What great brightness did you see? What glad tidings did you hear? To Bethlehem, as we whose birth begins to sing, from a door of melodies, Christ the Lord, the newborn King. Sing, turn on.
si o tātou e hengo whai pēmpo whakapati mai. Mātou te toa tuli o mātou tuli mai. Bilia le tamale alo le anganga sai. Yesu le pepele mesia o le alo pele. Kamiari le atu alona la basili. Sili ese. Sungal whawhiangainga ia Ioane, whapea foi whaltua ia Peau Malo lava, leo talavauta e mai se tātou patipati whamalmole. Solo el albo, solo el albo, o Jericho, o Jericho, o Jericho. Solo el albo, solo el albo, o Jericho, o Jericho. Ama Yesu, todo, Ama Yesu, tonu ololoto, tonu ololoto. Ama Yesu, tonu ololoto, tonu ololoto, tonu ololoto. Ama Yesu, tonu ololoto. Tulipapo, leti Apollo, leti Apollo. tolu lava ia nai ai tepo mātou tā penai ia ra mo mo le Sāvali mātou pese rotu le mātou tala ia fa umatu le mātou fa Maria ia si mai alau Niu Sila malau mai moa
foi mai lava no mundo fora. Ja, mas se pati na tanto Pulega. Ja, fa na lia Mafufie. Tēsema se pati ia tanto Pulega pese pesenga mate mo fie ia mai lau telefon mai kura o lea le a tau fai atu ia lea o talavo se tala ia whantatau lau tu o le le aso pe ona to faina o au le nei ina wina atu wa ia usi lau sinsila o lo fai mamanatu au tu o le tolua sole Krismasi o le nei tau sanga lua afe ma luas futolu se manatu e whapea. O au le nei, ina au ina atua. O upuia o le tali atu o le perfecto i Isaia. I le wharinga le atua ia te ia malona wala wina. O atu whawhea ngai le tali a Isaia, ma le tali atua Maria i le wharinga le angelu a le ali ia te ia.
O le ato oe, ma e whana wina se tamatane. E te whaingoa ia te ia o Yesu. Usila ma lau whaafufonga. O le a whaatino atu ele nei au talavou se talapupu. E whaatatau le au tu o le nei aso. Ia manuia lau sila mai moa. Se o alofa, ia te oe leo le alofa. O ia te oe le ali. Mauri ai. Aua e te whewhi. Aua o alofa ina mai oe le atua. Vaito'a. O le ato oe. Mai whana wina se tamatane. E te whai ngoa ia te ia o Yesu. E siri o ia. E ta ua whai o le alo le siri siri ese. E whai o ia matupu i le ainga ia kopo e whawau. Rona malo foi. E le ai so na wātama. Pe fea le nei mea. Awa o tale ilo se tamatane. E whio i whole nganga pa ia i lunga ia te oi. E wha malu i fofo ia te oi le mana o le siri siri ese. Le mea le ata uai le tamba pa ia le a whana mai. O le aula o le atua. Whauta. O au nei o le au na le ali. Ia whaia ia te au. E tusa malang whetalaina. Ua tulai Maria. Ua whaatele vawe atu le maunga i le atasi a ai o Utah. Ua ulfale atu le fale i o Sakaria malo whaatu ia Elisabeta. Masalonu whailo atu e Maria ia Sakaria le tala le angelu ia te ia. O le atasi o lona a inga o Elisabeta o le ato foi o ia. Ma ia whanau mai ai se tamatane. Ua whalongo mai Elisabeta i le alofa o Maria. O na oso ai leo o le tama i lona manava. Ua whaatumuina Elisabeta i le anganga pa ia. Ua langa o ia ua leo tele ua whaape atu. Amu ia oe i whawhine uma. Amu ia foi lea whanau mai ati oe. Whauta, ua o mai le leo o loa lofa i o talima. Ona oso ai leo le tama i lo manava ma le ongol. E mamu ia foi le whawhine e talitonu. E taunu mea uma o whetalai mai ai le ali i ati ia. Ua vivi ilo loto e le ali. Ua oli fua ilo wanganga i le tua lo faolo. Awa ua sila mai o ia. I lama au na whawhine. Ua wha maula loina. Oh
ia te au e tusa malau whetalainga. O au le nei, I nā awina atua. Tupulanga talavou, tama matene. Peaulele nei au fia wa whanga potipota mai le nei a fiafi. O le soifua foi na atu, ma le ola wala awina mo le li iso se whaiva. E ao ina tali atu ma le loto atua toa, I le whātua tua, ma le salo I le atua. Pe o le tali atua Maria I le whiau le angelu le li a te ia. Ia whaia ia te au, e tusa palau fia talainga. O le tina asala ngona lona whātau waa. A ua tali atu ma le mauti noa I le li. A wāua lo whaina o ia. Le a whanau mai ai le whaola o le lalolangi. O Yesu Keriso, le pepe o le Kerisimasi. Pele o le afo I le whātua tua I Isaia malana tali atu I le wala au o le atua I lona whao ngaina. Sala ngona le perfeta, o I o tangata sala. E mau whātasi foi o ia ma tangata sala. A ua tali atu lava ma le mauti noa I le wala au o le alii. O au le nei, I nā au I nā atu au. O e le tama ma le tene talavou. Wha mau ma o folo wola mo le alii ma lana tala le lei. O na wha manuia lea e le atua o la sanga uma I le lumanai. Pe an whatalai mai Yesu. O se e fia wha saunga le muina lo na ola. E mau ai te ia. A o le wha mau I lo na ola o na o au. Ma le tala lei. E wha asau ina lea. Ioe, pele le taua I loa o na tātou tali atu I le atua. O au le nei, I nā au I nā atua au. Ia manuia le Kirisimasi ma le tau sangafou. O le a wha au mai atu I la mātou wha evangelia. Soifua ma ia manuia. Ya, tātou pulenga atu mais pati nā. Ya, kānangalia mātou a fie. O mai PAPAKURA. Lura de wa pepe se mai mai te chu isa sa e wa pula te le mai le au ma ko I fo atu I ai muroli pano male aroi le matai le au ma ko I fo atu I ai muroli pano male aroi le matai le pepe wa so I fo mai Yesu o lo matai le fa ona tanga o ma e amai lo ne yola ma le matai Io se fa mangalo ma Ioane le asana valo ia mai Yesu le tupu o le awhanau mai Le lalolangi umai fo atu I ai Le whaau la tanga ua ia au mai Samo ai lo atu nu tato tali Sapai wha ama malo Loto wha anu fo tupu ai O ani anga saramani se sena ta whai tadi Ia ia ilo loto e te maanga lo ai O ani anga saramani se sena ta whai tadi Ia ia ilo loto e te maanga lo ai Le pepe ua so I fua mai Yesu o lo umai Le whaau la tanga Oa e amai Lo ne yola Ma oe le matai Io se fa mangalo ma O ai ele tapule a sole ta umai Va mole a chama wa fa ai no amai O te fia anu atu soi o te ifo ai Malau me alo fai fia a me ai Le au ai e lula le wa pepe se mai mali Te su isa sa e wa pupula te le mai Le au ma ko ifo atu I ai Umuroli pano male agoi le matai Le au ma ko ifo atu I ai Umuroli pano male agoi le matai Le pepe wa so ifo a mai Yesu o lo o matai Le fa o tanga o ma e au
so ia mai se pati na. Ia Krismasi ma tau sa fo I ya. Ia manuia Krismasi ma tau sa fo. Malo. Mas se pat mo tato the room mai PAPAKURA. Alosio au Totolua ia wa Pulega. Ja, aanskels. Ene bij WIRI, ja, wat. Ja, weet je dat we wat tellen namen uit de Roa. Ja, maar PAPAKURA van Mangole. Tijd. Ja, toe yang masih pati na. Ja, moli atu lenga nga whaaketai. Ja, sunga whaakengainga ya Alosio ma Vaito'a. Ja, Vaito'a, ja, ma le paia lasi o le tātou au talavou mai PAPAKURA. Ja, mo pesenga, ja, ma whaevangalia. A wale whaamana tuina. O le afio mai o le pepe le Kerisimasi. O nei aso, pe ona o tāu le aso mua. O aso lava mo tūpulanga. E mita lo loto ma lo nganga pa o wa ai atu i lunga social media ma lunga TV. O lo wa ai ai ala ma whanau tonu na tātou pūlenga. O tamai taile ia nive. Ia, tu mai tu whatasi mai tō a wa mauranga scholarship i alu ai o tako. Tu mai. Pena o whai atu. E mi mita ai o tātou loto ma ono tamai tae tonu na tātou pūlenga. Ja, nive malo lava le famalo ya so pe o ilo tinale atamai ai aone e so ilo tama. Ja, ta'ulo. What's your name? Nive Mikaele. How was your journey this year? It was rough, but I couldn't have gone through this year without my parents and my church's unwavering support. Was dad praying or just mom praying? Everyone. Oh, everyone. Yeah, so tu fatasi mai o aya nive. Yeah, like I said before, aso tupulanga. I like to acknowledge our young people. Yeah, we mo scholarship ya nive. Yeah, mo fai atu ia tu mau I pea, awane ingalo le alofa male anga leo le atua. Yeah, pe ona yele au tu nei aso. Here I am. Use me. Here I am. Use me. Yeah, tato DJ. Yeah. Tule ese. PAPAKURA. Ia a ole E.F.K.A.S le nei MANGERE. E luani ai te mau mato tau whai e mole. Ole nei aso muli. Ia e pei foi ole autua iai. O a ole nei, wana o a uale nei. Ina awi na tua. Usila sila mena ume.
ai ole a tau fai mo atu fa na wa le aso mo aso lua sa gai le au fit ole au tonga ma le au maoli ia e fatoa tau nuku mai le va ai o mai e tama mai fit le a tau fai atu se pese lotu fa fit ia a tonu ele mala malama ia e fa mala malama le ngango le li ia awina trai tato le usi la silsila malama i mo Kauratuna bulani nada wasaka Morai bekali Beidei monambula Benindi kitu na idola ni bula bula Budina kilama munde iena Kamaka Kenda umbimbi Na idola dola Wakatangar madanga Ave ichisu Kenda ukuma Dangile dani bula Kadimana mabua Patamanu Kede que inadi Kedi que namasu Dauni veibuke Yalondina yalondamu Minanda buke Anavakata karole bunilo mamu Enamai sauma votu tuna nomu masu Kenda umbimbi Na idola Wakatangar madanga Ave ichisu Kenda ukuma Tangile dani bula Kadimandanga bua Apatamalu Mas. Alô, ali. ia ole a whamautu atu le mātou whaevangia
Ya, oh ya, ya, oh listen to. Ya, aliloma, ya, Ya, so yang mai se pati fia na iele fai vangalia ya pesenga mata ngo fie ya sungul fa fenga ya Kitiona male fale tu ya Quakie ya male Peaulele au talavo mai MANGERE to mai se pati na fai ma to fia. Like I said before, today is all about the youth, and it's always good to see our youth achieve good things and achieve goals in life. And when I see our youth, achieve good things, it represents all of us. Tapua'iga tuai sunga toina matina pulenga susunga fa'afenga inga mola tu fatua maltato pulenga atua tamaya. Ya tamaya lo fai masui o le au tai to fitua Niu Sila. Tu fatasi mai to au. Hello. Ya, ava ayang hilunga TV. Ya, menika tuai tato uma o au tamiti tono le tato pulenga. Ya. What's your name? What's your name? Oi so, oi lo ta'alo. Sa le leila kapia lo ko inga yasola. Teololo. Ya, tu leva no sunga Kitiona, ya, ai sinetala. Le momona si le vinga mal fatai le tua mo le yaso e fatalo fa pila sunga to ina mal fa tua ya le fena au fena ya le normalo le tato pulenga o le pulenga sorry o ainga o mai ma sa di ma fa na tato fatasi ya le ala le tulai o le fa le sa fatai i le tato i le pulenga ya wa ya talo sanga mo lia ya Tapua'iga o mau awa ia taleni wa fa manui ai na wele tua ia peona sa no ta io le pala go ia tas tima go asia Yeah, for the non-Samoan speakers, first and foremost, all glories go back to the man above. We, as Sāvali said, we play for the All Black Sevens, and we are here to say thank you to everyone who prayed and support us throughout this way. We can never forget our being here as little kids and now being on the world stage, and we can never forget you. You are always with us at training and on the field. Merry Christmas and Happy New Year. Thank you. Yeah, mate, too fantastic, mate. So, yeah. Via le tua, ya Ioane ngalo le tua ya Olua, pe Olunga le Malai.
ma ia so o pe lu tama le talo ai o so lu tina te tu fatasi mai to au fali mai lo to fia mole ia Tapua'iga o mai ma sani un fanta to fatasi Ioane ia lu ses ia o le tato ta Mafutaga pe mai o tato fa moe moe tato te fia fatasi ia wale fio mai o le pepe o le Christmas tu planga talavo so tato tutulai ia wale fio mai o le pepe o le Christmas te saludo la mai Mako kam fai aku sia mako kamam sia mako kinga sia mako fa evangelia ia mo so oile mo mako kala ia mako fa hi mo ko mako fa evangelia ia mako fa ko fa ngi fia ia lo fo le tua ai alo mai no sila malau mai mo la ta u ole ni as Aftai snai tai pupu no bala utai. No to paia no to mamamu ya fia mai. Masu mai. Si tatu mafuta ni yas. Lo yesum tau te fita no ya to. Uso ila tala dei ko to foyo. Afenga venga. Pro mor mawina ngalo de tu. Saya isa wharinga no vai e pōnpō. O manatu lawa se me tau. O na whaari eso i tau whinangalo. O wharinga e whapea. Pepea o wharinga lea na vai ai. Paulo. Tangata mai tamaseko whapea mai sawia i tamaseko nei. Maktonia nei. O sesuan mai ana tau fa penal fa linga no vai ai. O tangata mai Palestina se fe foi melo tupoe. O tangata lo que siano lo mafti ai. Me fa pe mai. Sawia. E sesuan mai ana tau i maftiano fe ngai mai mato.
Au manatu e lei on tātou tano iai. Tau nā se so tātou whamawhana whana I lau paia. Ai mai so tau whinanga. E lau sunga taita. Whawhitai mo le whawhina wa e sao moi ai te su. Au lau wisi. E mo I ane a whawhina wa e sao moi. Tu sa malo finangalo lo sa noanga am tau lai loa le puampu la ngona lo fano no ano fa ali mai maftianga lo fengai mo tatu uso kalisi ali kesiano mana bia tatu so swani fa ma fa e moni la aftai ya ona no se mai forte so fu mo le Nei tai tamata. Ai fa hala ma. Na mona no fes. O lemo ti tiro o pega te fai. Ya ole mani wa no ti era. Mari. O fa piano no no teta. O na sa fa e fa. Na ba tu tapo. Ai su mai no fu ma te. Ya ta no nei. O wa fa no ke mai mo. Naro, malo sa no. Toftai la mai lau sunga taita. Ia whālo longo te whoele nei au na whātapa. Ia o te au whoele manatu se ta se uso. E la ngona who ia te au le whewhe. O te musu who ia te au. E te a ili soe ina man whānau. Nani? Ia. Sa wia oe, e whai oe ma tātou sui. E tala ina le tala le. Nā ropu aftai, tai tano. Paftai lava lo sunga le taitai. O nofu mau whalongolongo atu saunoanga nei o usuni. Wau, na tu o te aru. Fiat ai pangale au me alo tuku mai o vai ai no TV o sawa lo fefe lo palai o te tai foi mai awa o te fia fatasi malo wainga me lo sunga tai tai na tua te pea ia lo fionga. Awa oi. Na whaali mai le atua le whaalinga. Awa mea lo tupu mai I la pito o le laulangi. Whaftai. E se si fia sa noa. Kawa fionga le. Tai kai whongo. Mangingo ala I lau whalasanga ngei kua. Ai au ke whaalongolongo foi marikoa mani mangingo. Ole maliu lava maliu. Ia. Ai sa wia. Ngā aruia e whai mo kākou sui. O ke whewhe. Nge o lako o woku. Ai la iki rau whangau molo kōrua. Ai a manguia la malanga. Tai ram, tai whalo ram tete. Wow, o tau whano noa lava iau tō. Te li lopi la mina ufu ina koe tō soi fua e au auna motara. E la tau whewhe mai la o e la. O tō vai mai o le o matua. O te leilo e le whaino tō malanga o matua. O tau anō malo ro se tau siro ainga mo malo ro e. A woti mai la, o ai la o te mai. A sa whamo no tō e la i tau whano nona. Ai le a whai o lea lau tō pina ngalo. Ia on tātou mantu natu la tasi hena. Mawhawhau mantu natu iai.
Wa lewa batu ne le se tato ya. Ai le ya no fsila. Fsila tu fsila no fsila ai le tua ya sai. Oya. Ya. Olo i fia sa no tina. Ya. Ya. Ai ai ta ma. Ya. Vai fare un oggi la volia. E lo to vai. Saulo. Mai ele o babai ni mele. Saulo. Talai. Ya ala o potuang na ya te ortama. O ma to wotina. Ya ma to fa mulia tu. Ma to talo mo we. Ya pa malo sia, lo fatu. Ete aluato ala ya sala le io ta to ngata le lai ko le langi. Sa fa pe la vai te so son mai ala tu va tu nei. Fa ma fti ina tilio. Melia. Ele se no yitina. De Manuela Molama. Le te le al fo fif. Ai a Santa Claus e me giro le. Ai fa pe nei. Ya la buena botu pa o Silvia. Ya no Siliatu. Siliatu. E aí lá está seu tato e a winatu mutato boletu. E aí se a winatu. O ulene. Atali. Olha me ana chimanawa. Ina winatu okka. Ape fena winatu e atali. Ulema. Se vai le titi o tamatiti o manao e a winatu il mero yeta. Ale toa, ale mafo fau. Ana miento mai ti fa penei. Ana miento pulanga fa penei. Ele fefe lot. Atari. Fa tele wai lave ina lo wola. A wau no manao lava joti ne. Sa manao chat. A le vai ta de la ya sunai. La famiglia ya toe. Mata watu e pulenga pala ai. Ele lei ono to ma fa fau comandinato. Moata yao. Te mai se pat tele. Apa ye ni si parau ya to. Ya sefu. Famiglia le tua yo ala uma. Alo fa le tua ya pui e toe. Mai na tau fa ngita. Sama nato te adu a dewa yo ma. Le la uma famiglia toe ma toe e toe. E manuia wala e ia ile tua ia toe mai pe foi mai manuia ai mato fatali atu manuia na vai atini vai se pati tele lale ya o fai mai le to kanami e ta kuina Ma poi senza
e fai mau fa'aola Sama toi Tapua'iga ia mole polula Tula i mai ai aua i te whaatua i ole hapanoa Ele toi fo i mai Ele suna feta lai o tina ina mawai vai Kona o ia e te mano o ia Ja, vai se patpatsi tole tato. Tana upu o ia ole loko Alo te mai. Anoi Tato ia e pei o tato O ona malina mano na tuatu uola I tato whaafeta Yesu I o mana tu mai Tula I mai Ai awa e te whaatua I ole hapanoa Ele toi fo I mai Awa Feta lai o e tina ina mawai vai Kona o ia e te mamo o ia Tukulanga te o se whaalo Ja, se mai se patpatsi. Ya, masih pat-pat sila oleh Dato' Olo tumay RANUI.
Father's house, come and go with me into my Father's house. When they rejoice, when they rejoice, when they rejoice. Just you are Totolua. Hey, hey. Oh. Lo yatu male anga fa loalo. Tato le o tau I si ui fa mo mo le. Tolua sol pa I o tato pulenga. E le o langona. Ya ele to e folaina so tato fala. E to si foi se matala langa. Le o sa no le. Tai o sa ninga le yaso e fa e lo ai foi le. Pa I o tato pulenga. E fa pe foi sunga e fa fe ngainga taulangi. E ama sungai presidente o Aukilani taitas a feila ile sungai toina maltina al pulenga e fa pe le lolo al tatu pulenga o fa ngaluenga fatua e fa pe fa feila ile sungai toina malolo male fatua o fa on tatu mafuta le nei tula kia na ile langona ya ola tatu fusila ia ma ave yuta tatu mai tasi ile saunoanga lea ai o tula I mane nganga fa loalo si fa ilo foi lupel foanga ia awas tau mfenga foi ia au talvo sungal toina malitina ia waso mato sao ile fa lau lo ole nei foi vai tau ole tau sanga a o rumana il tatu fa tali atu ile soi fo mai o pepe Christmas o ta pena le au talvo I pespesenga el Christmas ia fa pe foi fa evangelia ia o lewa o fa mautuina I lava le mau lewa au mai nei afia awina o aule nei ina awina tua ya usi lau fa fonga lau sila ola fa mautu watu il fatino ina ele o talovo nei afia fio fa moi ya mo ia tele lau sila lau mai no ya mawalunga seringa le tua male fa alo fa tai ya WIRI Saudi
Ina kalakareu. so so te tolu o le awhai le tātou pese.
malo le lava pale malo fono sa le nei tau afiafi o le whaamoemoe o te manatu ia o le ane le pa ia whaamātiu a auronoa pa ia o le nei afiafi o tō pa ia sa mawhainga lulu atu wa o ta oto lava se ala wo o le ane a whea i se tala o te manatu e saustaini ona whaalava leo sa mato upu i saunoanga mulmuli a sunga to ina au nei lava asu le lava upu o ngana e whaamatala ina ai le whaamoemoe o le nei tausanga e ala ini tolu aso o le pulenga o te tūlai atu i lava ma le whaaloalo i le paia ma le mamalu o le pulenga i ona nofo ato tulou le sumai o matua to ina man tina le au whainga luenga tutofi le atua tina malolo man malo pensioni ya mese foi le sumai nato tama fai au pensioni mal faltua tato uso a malo ne fiafi no malu lava lea o tato pulenga Aukilani nei e whakasa wha malo whaftai ave aile leo e whai masui o le lau a fono tu pulanga talavo tato pulenga ya watu wale angang whaftai tele whaftai le lango mai o kalame atu pulanga o le netau sanga te mana tu lava o tau taimi ma aso wa whaalu ia ele whaingofie ta penanga o le whaamoemoe mai lava le aso mua le aso lona lua se ia o mai le netu la fiafi ia e maeu lava le anga lei whaalia o le atua whaamalo le ia te outou e sa ngā pātia le tau au ina o siva mpese o tala ia e whātatau i le autu o le nei tausanga o le leo ma le talo o le tupulanga talavou e a le laulau o tupulanga ia o ngā nei po kalami whaawau pea ia mo le soifua o tupulanga leo tātou mori mau nisi o whanau le ola e tau mwhai pea o le anganga lava lea o te ina mantina e miso lau whainga luenga o e o whawhale le malu tono au loto ia o le tala ina o le finangalo o le atua o whanau mo le ali ia whamau mau le soifua ma le ola mo le ali ai le o isi mea le au ngā le o langa e mau ai le soifua ma le ola au le nei a fiafi o le atu ina atu le a manoa e le sunga le toe ina na te whalava sitala le au o le nei a fiafi a le sunga i le laulau na tupulanga talavou a maea e whaiwa le tatu po kalame ia ona whanga solo loa lea i le au maia e tatu tau Mafutaga e nei a fiafi ia ma tatu tau maia i lea au le anganga le nā le nei a fiafi whātai tele pulenga i nofo a whatsa ia tō mai langi manuia o le atua whātamau a inga ina o tō umalama ia wā manuia o le atua mo nei lava whamoe ia manuia tele nei a fiafi ia o le amanoa nau sunga to ina ia mo se upu muli o se upu whana i au whaftai na mele to tu fata se o tu ao era fa me mor nei fiafi me foi aftai suma di te tai e le ngata ole te tai ole o finga wenga o fai te tai ole lo fo e me foi te tai o tu pulanga ole nei te sanga e le lo fono tu pulanga o pulenga e mo moli le fa te tele fa le teimi whaalu, ia e meis foi, i lo tō nganga tu ina mai, ia e mā i le venga, tau ave a leo whainga aduenga, ia mō le whaamoe moe, nei lava tau sanga, le nganga whaafutai, e mō li tātou pulenga atoa, e le nāmalala ina le mātitivo o le whanau, o lo tau autu mai ia ua mawhai ona whaatino ele nei whaamoe moe whaafutei tele e le mamalu o le pulenga e le nofo i whatsa ai maise o tangata le tuuma i lo tau lima mafola
ua faigofia ai ona faatupe le faamoemoe nei mo lea le faafeteitele e le taulamua le loulofoni a tupulaga televou ia mo le faamoemoe e faia pea i tausaga teitasi e ui lava e siʻisiʻi ai luga le tau o mea ai le mafea ona tafia ai le galuega talaʻi ma le tatou faamoemoe i le atua na te au maia i loutou soifua mo le tatou ola le malosi e faatinoina ai ala le tau ona faapea atu tufatesi outou ao e faafetai ai le lauloufono o tupulaga e maisi o tupulaga o le tausaga tau foʻi i le agaga faafetai i le faatinoina o lenei faamoemoe le agaga e faafetai atu i mea o loo faagaina outou silasila i le matagofia o lenei faamoemoe faafetai atu i le susuga e akalati i le faamoemoe i mea ua faaogāina e faaleoteleleo ia mo le tatou faamoemoe faafetai foʻi i le atalii i aseng o le faamoliina o lenei fale faatasi ma le faamalamalamaina o lenei fale ia o loo faatinoina i le atalii faafetaitele i le atamai tuumai ia e lagolago i le faamoemoe o tupulaga televou faafetaitele i le sao ia mo lenei foi tausaga teitu faatasi outou ao ia fanau ia magaluega tuuina mai e le faagaloina le galuega faifai pea a le susuga i le aoao iā tuiātaga mo le faalauiloa ma le tuuina i luga o pega te faailagi ia o le faamoemoe nei e le agata i lou sao i tonu o le pulega i ona faamoemoega ae faapeaina foʻi lenei faamoemoe o se taimi ona sila lea o le tatou pulega e maisi foʻi o le ekalesia o ao i le sao lenei foi tausaga ma le tuuina i luga i faamoemoega uma o lenei tolu aso e pei ona feagai ai faafetaitele i lausuga i le aoao ma le faaavanoa mai o le taimi e maisi o le atamai ia mo le faatinoina o lenei faamoemoe ia alofa le atua ia manuia lou feagai ai ma le faamoemoe ia ma le galuega ae maisi o le faalauteleina o le atamai e faatinoina ai lenei faamoemoe se i tufatasi outou ao faafetaia galuega faia pea le gata i lea faafetaitele mo le puʻeina o le faigaloto o le pulega tafegai ai o lea ua o atu se faamatalaga suga i le foga o le pulega e maisi o le aufaigaluega faafetai ai le galuega o lenei tausaga e mo le faafetaitele i suga i feagaina mo outou faletua faafetaitele i loutou agaga i le atua ma na feʻau e se le tāua o le faiva faafai feʻau e faia i totonu o aulotu e le faigofie ae faafetai i le atua i loutou sao tāua i lana galuega talaʻi i lo tatou siʻilima faatasi e faia ana feʻau o le valaau o le atua i le perofeta ina ua feagai le mālō o iuta le mālō Isaraele ma faigitā o le mafuaga lea o le fia moʻomia o se toa e tu atu o le agaga maualuga ina ia mafai ona tulaʻi mai se tasi na te faia le finagalo o le atua i le taimi ua foliga ai ua pulea e le mālō le tapuaʻiga faatasi ma le mālō ma tagata o le mālō Isaraele mafuaga lea a le mea lava na tulaʻi mai ai i le valaau o le mea na sesē ai le tupu ina ua sesē le tupu o Isaraele i lana galuega e tatau ona fai ina ua faafefiloi i le galuega e faia e le o se taulaga mafuaga le nanao o ai le lepela i le tupu
ma whaanofo e sea ai sea leanga e le mix whaatasi mea o le lerolangi ma whaiva whaale atua o uma o na whiriwhiria whaatoa iai leo whaingāpena leanga lea mone atu whaaftei tele whaaftai whaatu whatu ia i la tau o en tu whaatisia por kalama tu whaatisia pese ai ale whaamoe moe le nei tau sanga e mo moli atu lava le whaaftei tele tai o au te lovou te itasi le pūlenga nau tō lango ai maise i o tātou tina o ai wila fua ia i tātou tama ai pei lava o tina o lo o iai le wha mao pōpoina o le wha moe moe i tau sanga te itasi e mo moli atu ai le wha awhitei tele i alofa le atua i o tō whaiva alofi lima i atu mau pēa le tāleni i atu mau pēa le alofa o le atua e wha ta mao ai nga ina o tō i whe au mga duenga a le ali ua tu uina i ai lo tō soi fua le nganga fia lea ma le loto whaafitai ina ua tātou whātou no uri whaamoe moe o le nei tau sanga e se tā ua le tala i wane nen whai atu o le tā ua leango Ioane ma Ioelu no whaatasi and same thing na tūlai mai o la mātua e mumusu e ape ai sea o te le iloa la tō mafuanga o le ala na mai e whaale apa o te le iloa la mafuanga Sāvali al mafuanga al sunga iau nisemi e alofa ilo nā tari le angai whengi tāra ngā ruenga ai o whaatasi ono o whai atu le iau nisemi o Sāvali leo se mea o rua tā ofi o tamai a whai o le atua na umre o le atua fōina te whiriwhiria i le whai ai au rua teimi a whai au teimi ne Ioane ma Ioane o whaatasi o le nālau ai whaafitai i le atua se lu i mo o tōu whanau whea lava e a ngā i e tama mani teimi o a fo i mamalu o tau sa ili i ai le tama ma le teimi e se a mamalu o le atua e se a le whaalolongo o le tangata i mamalu o le ali o te le tau ana wina o tau eo o te le whai atu fo i a te o tau i au e se le mānei o le mūsuia o le loto o le tangata e le nganga o le atua e alu ai teimi nei tō lua lai o i fiti o sui o le tātou mtanga aduenga o le stasi o i kanan fōu teimi nei sui o le tātou mtanga aduenga ia le whanau a whai e wha o ngā e le atua le tangata e ave fo i e le atua i le mea e ngata ai pe a whaalongo pe a tali atu e peo na wala au le atua i a isaia i le manu manu o le mea na se e li tuku a e ofo ai le ola o isaia o au le nei i nā au wina atua le anu e oti mo le atua e leo se lea o ngā o le ola a o le oti e toi maua ai le ola fōu ia alofa le atua ia te o tōu whanau tu plang ia anga le leile li i lau tōu soi fua whea lava e au ia i au whiriwhiringi tu ui o o tafu it is never too late to become a servant of God in any capacity in life. It is never too late to raise your hand with all your heart and say, here I am, send me. Here I am, send me. Alo whanau fo i leo fo i mai.
e me o le amatu o uma whaku o le amatu o uma o kau renga kor ka koro o masalo o kou isi lele o mai ikanga ka lilo ai o now they are coming back and they are coming back strong. They are coming back strong. The performance that you have watched in these 3 days, most of them are their contributions. See how God put us in a way e le mawhai ai o na ngalu lo nanof. Ai a whaau ngai le atua le tangata. E le tu una fo e le atua I tātou. Whanau, mai tātou uma o iai le nei fiafi. Jesus calls us every day to become a servant. A truly servant of God is the one who never looks back. Never looks back. Se tāua na tāpuna, na tāua nei, o le nei aso, Sāvali le malamalama. And that's the only thing that happens to Ephesus. What? No lātou tu ua leo rua I alofa. Ia mana tua le mena nā. When you are changed by God, do not leave the first time that God turns you. And whatever ne e tu ua leo rua I teini na maua ai oe le. Take that spirit with you and make that spirit live in you. E a whai, e whai oe ma mea whai ngā wena. Pa maoni, mea tā ua lana, o fua o le mana malama, ia e loa lofa anga le dei. Lua, ia e whai ale ami o tonu. Tonu, ia e wha maoni. Nei asata seisi o tātou e atoa. E lei seisi o tātou e pei o le atua. But we try the best we can and God will help us through. Ia manuia le sauni e le kirisimasi ma le tausanga fou o le nei tausanga. Alofa le atua e mo mori ai lo tau soi fua whawhatai lea ua wāwai atu. E momoni whawhatai I o tātou uso. Mai foi le uso I ai o nā tan mau o tātou iai o le nei foi aso. I le whamana tuina. O le tolu aso. Ma le whaaigunga. O le tolu aso o le nei tausanga. Nā le whalea tua I lo uso I fua. Mai foi maima ma le tolua whawhatai. Tai whamāpōpo mai, nisi fo I o mafuta mai al fo whawhatai, nisi o tātou ainga o mawhai o na talamai o ao, whamāpōpo I whamoe moe o le nei tausanga, nia lofa le atua ia te utou, o a fo I mafutianga e whia ngai mo tātou ola. God never leaves us. I le mawhai e le atua, ona tu ua I tātou. The only thing we need to recognize is that Emmanuel is here with us. Whawhtai tele, toi moli atu whawhtai, I le whamoe moe, whawhtai leo kuka, sa o leo tau, most of the time e ngalo o tau. Ia, uarkele I mea ai, ai o mai lok, uarkele I mea ai, ai o mai mea I e whai mua ia o whatoa whai e leo le mea tau e minguri a o iei pēlo awa noa e toi momori e toi le whawhtai tele I le whamoe moe ia o le nei fwoi aso a o le au whai loto mea ai ia a leo kere I vai a kua sau se lenga e au mai loa kako mea ai au mai a le ali ia mo mātou le mawhanawhana o le nei fiafu
A o mātou whāuau e whamanatu lo walofa tausi mai. Mātou te tālo le li ia e alofa whesoaso ni mai. O le tāla inga ua mātou whaia mō le ngā ruenga. Ia pupula pēr le li ma vea ma la mepa e mumu i o mātou wala. E whaamala malama i lo mātou wola anga i atu i le lumana. Mātou tālo e le tutusa i mātou uma. O lo tau ithi nisi ma ti ngā o leo langa, o mai ma mafutianga. A wa mātou wole lava le rie, se e alofa. Ia o maia le alofa ma le mala malama o le pepe, o le kirisimasi. Mātou te maua ai o le nei kirisimasi i le fia fia. Ma wha manatu i lou o fio mai liu tinu tangata. Mātou tālo o manuia o mātou maua le rie. Ia ia i mātou o so uma, mea mātou te whai. Malo wanga le lei, wale a mātou sauni i taria. Mana tua pēle tāu nanga nei saunia. Ia e whamanuia i ao anga le lei, o e na tapena mo i mātou. Ona o Iesu e la tuaila mātou tāno. Amen. Ia me ia le leo e fai mafonga tau moni ole le fo ia fifi ma wolunga ole nei e fiafi ia e watu aile nganga whaftai tele lau sunga joina sai upu whana i au ia e da ui ai le wha moe tupulanga i le tolu aso le ne fo i tausanga whaftai le wha manatu whaftai i wha manuyanga ua sa mai ia mo le nei fo i lau e maiso tupulanga tala vou pa pe fo ile au fia o poto mai ia on talo lava ia anga le leile atua bo pel so i fu mui o lau sunga toina le malusi a fo fao le anga ia mese fo tina fia nga ia manga venga a mese o pudenga pa ftai tele ia famuia le atua le manatu fo ia o le wa mai tato toma ftanga ia ai sa manatu nisi o le wa sau noa le toina sungai alati sa fa pe fai ia te tala ia leo sau noa toina fa tai tele me fai nga benga ia me se for sungai a faia mo le toia nga fa tai tele nei fiafi e manatu dera ma ua sau noanga sunga fonga pulenga ia Fonofili se temi wa sola o toi aso an nei o tatu Mafutaga e wale o toe pofo i mala e si la fia el tātou pulenga e el tātou tama nei ia mo le pensione tau sang fo ai tali tonu wha moe lau sunga fo le fonga pulenga pe lava na e saunoa o le tātou toe Mafutaga nei manatu o le a leonea wha moe pe le pulenga o le a tātou mafuta pea i aso wha pe nei tau sanga taitasi e tutonu o tātou pulenga ia le ala lea e mo le fole anga whaaftai tele i lau sunga le fonga pulenga ia mai se foi o tina mea umalava i o nei aso ai mesi o toe aso le anga ia tu pea i tau sanga fo le uru fale atu whaamanuia le atua mo pea lua soifu mwea le malosi tino le mafau le anganga a wā ngā venga wha wau ia o le tala leo nei e fiafi